pjesmu staru, praminjuje snijeg i veselo pleo, od srebrnih niti svoj široki veo i rasprostiro ga svuda po Mostaru. U zasjedi cure čekale su momke, nanula se klepet, čuo po sokaku. Padale su grude po svakome junaku, uz drhtavi smijeh i radosti gromke. I ti nekud prođe, u mahalu sama, pokrila te zima čistim pahuljama, pa po tebi trepte ko sjajni leptiri, samo tvoje lice sakriti nije htjela. I ja vidjeh kako, ispod snežnog vela, radosno i zlatno, proleće me viri.